Lagunok ongetorri lastu txapelen kanalera ongetorri zuzeneko honetara eta dirudienez ja Alto Elfoen abentura batalla bat konponduta dagoenez hasiko gara Tyrionen kanpaina izatez bere kanpainan da batalla bat sekulako buak zituena jokatzerako garaian eta frogatuko dugu hori desagertu den edo modei esken izan den. Ja, vale, Alto Elfo. I am Tyrion, heir of Anarion. Tyrion. Lantzaria, Lozanoeko guardea, Fenixa eta Yelmo plateako. Eta hauekin aurrera goaz. A ver, partida honetan bi bot ditut bat better camera mod, hori beti izatea gomendatzen dudana. Beste gizaki batzuen kontra jokatu nahi baldin baduzue mod hori kendu, bestela ezin duzulako jokatu. Eta bestea da, beste mod bat printzipioz aktualizatu gabea eta ez dakite eragina duen jokoan, ala ez, mod grafikala da, ez dira unitateak, beraz alde horretatik ere eragin handirik ez luke izan beharko, auskalo Ulthuan, Eatein. Be ready to fight. Vale. Hasierako mugimenduak uste nahiko argi daudela izango elfo ilunak suntzitzea eta honetarako, jarriko dugu hau eta bestentzako izan behar ditu edifizio berezi batzuk, a ber. Asti hau. Zer da. Vale, Tyrionen armadara sartuko dugu. Lothern. Ja. Tirua eta izateko Lotherneko guardia. Gara hemen kontu zibilar gara hemen Nautilus kondearekin potroak ikutzen nahiko abia delako eta justo hor dago. Baina guri ere esetzen ez dugun bitartean txartu ere ez goaz. Bazen borrokara. Abantaila guztiago daukagu, eraz joan gara borrok egitera. Alto Elfoak izango litzateke agian Tyrionekin gainera hasteko fakziorik onena. Imperioa ere bai, esango nuke imperioak batuta dagoen zonalde hori nahiko gorra izan daiteke lasi berria izatekotan, vale. A ver. Ez dakit eurak etorriko diren gure bila. Baina alere Lantzaria gaurrean
Northern Sea Guard. Nazionalko guardia ere atzekaldean. Outward mage. Kasti hemen, Tyrion jarri dezakegu gaurrean. Silver helm. Zalditeri hemen izkutatuta. Eta Fenixa ba hemen ez dakit basoa min askori egingo dugun ala ez, baina kakapur bat egiteko batez ere hauei a ver, lehen da bizi, egan egin. Egan egin. Eta orain. Etorri honantza. Bueno, itxaron. Itxarongo dugu apur bat, hendik bi kakal ditugulako guazen horra. Spearman. Yes. Making my way. Seeking the foe. Sword of the Asir. Spearman. Champion of Alaria. Guazen borrokara. Spearman. Serve the king. Shield of the Everqueen. Orders received. As a mage. Zuek gore utzi. Vale. Zure lan egin duzu. Bueno, agian saiatu. Lothern Sea Guard. High mage. Without fail. Spearman. Lothern Sea Guard. Zalditera egin horra. Tyrion. Outward mage. Servant of light. Orders received. Zugen horra laguntzera eta zuek horra. No mercy.
Anarian. Loyal. Setting forth. As you say. Acknowledge! Ancestors! Protects the Widowmaker! Heir of Anarian. To victory! Jarraitu hor. Destroy the Drugi! Spearman! Asur, advance! Mira, apur bat gehiago gitarren. The duty! Our magic is strong! You will not stop us! Defend of one! Spellcaster. Orain bai. Lehendabiziko bataila hori irabazi ohi den horietarikoa da. Ez da bere oso zaila izaten. Gero bertatik galtzen duzula. They are free to go. Protector of the Everqueen, shield against the darkness. Lehendabizi ona du gara. Orion, Eta horra. Ea mapa. Jogatuko dugu. Spearman! We will obey! Hauek atzean. Serve the king! Santiago, Astia. Atzean Tyrion. Anarian, Aurrean eta hemen. We control the skies! Arrana hemen gure Tyrion, euren tropak. Aurrez aurre gidatuko dituela. Hor bere espadarekin sekulako osatzo egiten dituela. Eta gu zurekin joango gara apur bat kaka egitera.
Horiek tiro egitea lortzen ez badugu asko ez ere hobeto. Kane has forsaken. Ez! The weaklings use missiles. Champion of Alaria. Yes. Lothern Seaguard. Silver Helms. Asa, forward. Heir of Anarian. Moving out. Onwards to victory. Protect the Widowmaker. Spearmen. Eager for battle. Victory awaits. For Oakland! Silver Helms. For order! Zalditeria hori arazorik gabe. Shield of the Ever Queen. Tirionek ere luke bar arazon handerik izango, zalditeria txikituko du. Lothern Seaguard. Zuek gelditu hor. Vale. Zonalda ja guretzat. Nik gure lan indu apur bat hauek desgastatzea, batez ere bai ez da zituztenak. We have captured it. Servant of the king, awaiting orders. Shield against the darkness. Zurengo zau. Gero horremila joango gara. Following your orders. Bueno, Defender of Ulfra. zer beharko genuke. A ver, The true of heart always find. I will use my gifts. vale.
Defender of the Phoenix Throne. I'm listening. Can I offer assistance? Bueno, orengo zorrolasko zero beto. Al azar. Vale. Eta dirua. Hemen. Champion of the Ever Queen. Horrantza mugituko gara. Ez dakit hor erreklutatu dezakedan ala ez. Grant me your blessing. Orduan magia berreskuratuko dugu. Guretzat ez da torkigu gaizki. I live to serve my queen. No mercy. Horra. Jogatuko dugu. Zergaitik ez. Heir of Anarion. Spearman! It will be done! Apur bat despentsa dutenak eta ez dutenak. Archers! We will obey. It will be done! Lothern Seaguard! Zuekor. Astiamen eta Tyrion hor. Eta zu... Orders received. Very well. Bueno, ez dugu la taktika berdina egiten. Eskerrak hauek nahiko bananduta dauden.
Eta azkeneko kaka. Sunfang lusts for battle. Seal! Hor, erretaguardia karga. Printzipioz hor arriskurik ez. Our magic is strong! Heir of Anarion. I go! The winds are rising! We have Hau ere guretzat. Bat bakar galdu dugu kaka. Bueno. Beware of knives in the dark. Shield against the darkness. What orders? Shield of Alaria. Eta Servant zuri. of the king. Prince, speak quickly, For I must not be. for Evres expects. Ongi. You waste my time. At your service. Txanda pasa durrengoa ona. Ea gure aukerak. The Reaper. Honekin horra bagoaz. Ez dugun etatik galtzen gainera. We have captured it. Ez dut gainera nola esango nuke edifizio berezi bat dagoela. Begiratu beharko nuke. Ez.
champion of the Ever Queen. Vale. Vale, eta zu Shield against the puntu. darkness. Your request? Behold the court of Assur, traveler. Prince, I will strive to be courteous. Speak. Behold the majesty of the Phoenix, if you wish. Aldugu midartean. At your service. You may approach and make your request. I agree. Eusten dioten bitartean hemen enkari dagoelako Defender of the Phoenix throne. eta nahiko gorra izan daitekelako guretzat. Gracias, bigudara. Hemen, Protector of the Ever Queen. zentzu gehiago daukagu hemen egitea. Tyrion, heir of Anarion. To victory! Horra hor bukatzearen ja fakzio horrekin. Bring me battle! Her servant, awaiting orders. Bi. Hirurogeita bost, laurogei. Nahiko tematiko ingo dugu. My life, speak plainly, and only of matters of business. In my father's name. Konforme. Orain orkoen kontrako borrokak. Archivo.
Artxiboa non dago. Ah, vale. Hastiak eta hori izateko. Ever loyal. Alario. Hala ere jogatuko dugu. Ai. Tyrion. Spearman. Acknowledge. For duty! Orders received. For duty. Understood. As you say! Shield of the Ever Queen. Skies are ours! Tiro baita aurrean. Asti hemen. Silver helms! Eta buen lana ba betikoa. Ez dira estalduko. Defenders of order. Tremble before us. Honor the Ever Queen. It will be done! Zuego. March! Ready. The winds are rising!
Heltzen ez badire ez da gure erroa izango. Bat galdu dugu. We have captured it. Servant of the king. Ready to serve. Man. Tyrion, heir of Anarion. No fool safe in a world. Corrango el burro, man. Welcome. What brings you here? A ver, al Ariel. Bai. Xaferiren kontra basoaz, hobeto. Los Duchi, elfos oscuros para las razas más ignorantes, son una amenaza, príncipe Tyrion. Si no los controlamos, su maldad infectará hasta el tuétano nuestros verdades para los elfos. Haz lo que sea para que eso no ocurra. Your orders? Orduan, joan gaitezke ona. To victory. Jogatu dezakegu ere bai. Gero dugu negozioa arekin. Orders received. Loven Seaguard. The Reaper. Rain death on the enemy. Astiatzean.
without fail. Understood. Lethal grace. Heir of Anarian. They're charging. Asa Mage! Defender of Ah, vale. Heir of Anarian. Spearmen, attack! It shall be done. Move! Shield of the Everqueen. To victory! Servant of light. We have untold magical power. It will be done. Asa, attack! Spearmen, onward! By your command! Swiftly! The gods! Sword of the Asir! For the great seal! We are the Asa! Bueno, nahiko errez. This place is ours. Vale. Shield against the darkness. Vale, bat izango da hemen. Galeoien zera hori. Give the word, Tirano. and wisdom will be a welcome distraction. I agree. Tyrion, heir of Anarian. Champion of the Everqueen. Gauza da, non gehiago izan ditzake hau beste hirurak.
defender of the Ever. Your kind are not worthy of a meeting with the Phoenix King. Ez duzu nahi. Inspecting the garrison. Behold, elven beauty. Lozano dago hemen, bueno. Horrengo helburu izango da Enkariren bila joan, baina horretarako. Assure have triumphed. A ver. Prince Elf, may we both serve Ulthuan unto our deaths. Itxarren. Ditzen da, hau. Vale, loeken santutegia. No glory, may we both serve Ulthuan unto our deaths. For the fallen. Fear the might of Ulthuan. Itxaron dezakegu. I am Tyrion, champion of the Everqueen. Ni zuen bide naiz joango. Hemen. Ba, ona. Shield against the darkness. Queen of Avalon. I am the bright flower of the goddess, chosen of Isha. The time is now. Vale, ez daukagu dirurik. Servant of the king. Making camp. Vale. As you command. Onward.
Aurrera. Greetings. The Phoenix Court will hear your Es que justo Rancha noa. Kasualitatea ez dut uste. following your orders. Preparing a fire. I live to serve my queen. Alariel guides me. A ver. You may approach. I bid you welcome to the court of the Phoenix King. If you will it. Vale, oraindik asterik ezin dut izan. Vale. Txanda pasa. Vale, Araliel egiten dago borroka juez en kontra. I am Anarian reborn. A ver, Saferi. Bai, noski. Dirua da. Gerrarik ez dago bitartean etxako ongi dago. Elirion. Onduko dugu. Bimilla. The Reaper. Grant me your blessing. Moving out. What would you have of the Phoenix King, stranger? Grazia handirik ez dio egingo. Beraren zonaldean sartzen naizenean, baina beno. Erdo.
Protector of the Everqueen. Lady of Old, you may approach and make your request. Of course. Shield against the darkness. Beginning my journey. This forest is old. What do you wish to discuss? Oh, Encari. Making camp. Bichanda. There are secrets here. Tyrion, heir of Anarion. Orion! A ver, zer darama. Niñak. Jokatuko dugu. Ez dakit ideia hona izan denara, ez? Baina ben, ez daukagu beste aukerarik orain. Agian gizak dira lasik gehiago eman dizkigutenak. Baina, bueno. Understood! As you say. Acknowledged. Understood. Loven Seaguard! Without fail. Loven Seaguard. Acknowledged. Archers! Acknowledged. Eagle Claw. Yes. Heir of Anarion. Eagle Claw. It will be done. Shield of the Everqueen. Ecstatic suffering. It begins. Heir of Anarion. Understood. Horrantza mugitu algara.
Como baina eskarragoa da. Eagle Claw! We are defending. None can stand before the might of the Aesir. Understood! We away! Setting forth! Heir of Anarion! Skies are defending. Apur bat aurrerago. Badaezpada. Eagle Claw! Moving out! Ya te exactos. ¡Venga ya! Bueno. Eagle Claw! Servant of light! Sigue seguir. Eagle Claw! Steel! Spearmen! March! It shall be done! Loyal. Advance. Loyal! Quickly now! Advance! Bueno, Without fail! lortu dugu. For duty! Lothern Seaguard. Silver Helms! Heir of Anarion! Awaiting orders. Lothern Seaguard! Apace! Without fail! As you say! Orior! It will be done! Pull back. As you say! Death to all! We will obey! It shall be done! Orders received! Attack! Heir of Anarion!
of the Aesir. Going forth. Loyal! Kill them! For the king! Without fail! Lakoi! For the Everqueen! Silver Helms! Defending order! Asa! Advance! Asa! Forward! Weapons ready! Spearmen! My power is yours. Archers! We will obey! Oreo! Orders received! Understood! The Reaper by Asurion! One mage. Asor, withdraw! We will obey! Seal! Eagle Claw! Follow me, Asur! For the king! Orders received! Defending order! Kill them! Magical power! One mage. Going abroad. Sunfang lusts for battle! One mage. Setting forth. Loven Seaguard! One mage. Loven Seaguard! Acknowledge! For Loven! Heir of Anarion! Spearman! For Off-One! Asurion guides us! Glorious victory! Asko sufritu dugu. One mage. High mage. By the maid of Chalandis! Loven Seaguard! Spellcaster. I accept. Eager for battle! We are unstoppable! Bueno. Bye. Enslave them! Servant of the king. For my queen! I am ready to fight! Bind them! Champion of the Everqueen.
Fear the might of Ulthuan. Ay. I am the defender of Ulthuan. Choose your words carefully. Vale, bigarren armada prestatu beharko dugu. High Elven Archmage. Magic in purest form. Master Mage. I will be vigilant. Making camp. This forest is noble. Shield against the darkness. Of course. Bring me battle! We have captured it. Ever vigilant. Servant of the king. Student of Teclis. Carried by magic. Guardian beholds the majesty of the Phoenix Court. Now, to business. Wise indeed. Full speed at you! Orion! A ver. Bai, jogatuko dugu. Magia unekoan.
Loyal! Loyal! It shall be done! Champion of Alarion. Orthirion. Izan dezake festa bur bat. The Asa hath no equal! Tyrion. Happy to serve. Hauek gehiago eskatzen daute. Asuryan! Awaiting orders. Assure, warrior! Forward! Striking force! Advance! Bueno. Ai, Nautilus, bete hor potroak ikutzen. We have captured it. Ah, vale. Tyrion, heir of Anarion. What orders? High Elven Archmage. Ever vigilant. Protector of the Everqueen. Magic in purest form. Diru gehiago. Nocturus ere potroak ikutzen. Zaspertzen. Ulthuan prevails. Asuryan protects. My temper is quick, but Sun Fang is quick.
Aupa, y meteré en Belagor. Las grandes potencias se preparan para la guerra, príncipe Tyrion. El débil vórtice anima a los calderos con oscuras intenciones a luchar por su control mientras en la corte se cuentan chismes. Trained by the White Tower. That is not wonder. High Elven Archmage. Fury of the Wind. The winds of magic guide us. Their existence threatens all. The most gifted. Rest, weary feet. Hoeth's disciple. Ready yourselves in the White Tower's name. They cannot withstand high magic. Ulthuan's triumph was foreseen. Servant of the king. Shield against the darkness. Horra joan beharko gara. The winds were with us. Defender of the Ever Queen. Our people are being tainted. Speak your poisoned words and be gone. Ez lan ez. Sentitzen dut, baina zuntzitu alba zaitu denkari. Zenbat etorruteagoa zuezero beto. It shall be done. Bring me battle! This place is ours. Shield of Alaria.
Everqueen of Ulthuan. My time and temper are short. Alariel the Radiant. Tyrion, heir of Anarion. Hogeita hamar influentzia. Student of Teclis. Dirua. Champion of the Everqueen. Speak. The cursed deeps shall be your watery grave. A ver, es duda la Orinai. My people have striven to keep you from our realm. Es. Safri joango da pikutara, ezta? High Mage. True magic. Eta hemengo aukerak. Wrath of the heavens. They will suffer the might of Safari. A bulwark in Ulthuan's war. I bring Azurion's fire. Master of magic.
protector of the Everqueen. Corruption is rife. A ver. Debería... Eta ziuraren gauza hori. Vale. Anda pasa. What do you wish to discuss? A ver, Gothic. Vale, Safari pikutara.
Destiny beckons. Bring them doom. Horra bagoaz, aukerak. We need not fear our lessers. They will know the teachings of Templars. Shaper of fates. Magic in purest form. Alariel guide me. Hemen joango gara. Ez mugitu inbeste. I will continue soon. Bueno, berdin da. Ni erro izan da. Bai. Noski, jokatu behar da. Hau benetan ezakit nola aterako den, ongi, gaizki, oso gaizki. Vale. This is a sad day for Ulthuan. When Ashur fights Ashur within sight of the White Tower. Bel-Korhadris would surely weep, as I will for the dead that I slay this day. But make no mistake, I will reap a toll. For my honor has been called into question. The offense must be sated. And only then shall I take up Sanfang to fight the true enemies of the Phoenix Throne. Scions of Mathuan. Orders received. Without fail. Apace. March. Loyal. Northern Seaguard. Understood. Northern Seaguard. Asa forward. Swiftly. Tyrion! Tireless! Silver Helms. Ulthuan Mage. Cleanse the land. Eagle Claw. It shall be done. Understood. Sword of the Azure! Ja, badakit. Badirudi ja konponduta dagoela.
Ulthuan Mage. Enemy magic! They're using magic against us. It will be done. They're using We magic. away. Beware! Enemy magic! Scions of Mathran. Moving out. We advance. Gainera unitaterik onenari. We have untold magical power! Our enemies clearer. Awaiting orders. Our magic is strong. A ver. Iban verando. No, no habían es. Sunfang lusts for battle. Winds are rising! An enemy wizard is come! Seal. The winds are ours! We have untold Heir of Anarion. Their magic is weak. Irte nortik. Heir of Anarion. It shall be done! No lo hacen. Enemies heir of Anarion. The enemy is casting spell! Northern Seaguard. My power is yours. Enemy spellcaster! The winds rise against us. A ver, sartzen bada. Our allies! Zan daiteke oso epikoa. Northern Seaguard. Scions of Mathran. They tremble before our power! Silver Helms! Yes! Heir of Anarion. Striking forth. The winds are rising! We advance. Assure warrior. Glory awaits. Eagle Claw! We will obey! Oriole. Draw back. Northern Seaguard! Heir of Anarion. Annihilate them. For duty. Serve the king. Eso bat behar ditugu. Northern Seaguard. Loyal. Loyal. Ulthuan Mage. Enemy magic! Northern Seaguard. They're using magic against us! Ba, Vidali Linka. The Reaper. They tremble before our power! Look out! Enemy spell! Ahí que se ha dicho ligo. Heir of Anarion. The winds are rising. The winds are ours. Our magic is strong. Bueno, listo. Bai.
Hala, lortu dugu. Bueno, nahiko sufritu dugu, batez ere hauen kontra egin dutenean, madarikatuak magia guztia, baina bueno. Enslave them. For my queen, protector of the Everqueen. Her servant. Tyrion. Vale. Guztiak ditu. Agian egin barko dudan izango da hemen. Armada berri bat egin. How can I assist you? Ever loyal. High Elven Archmage. A ver. Now that you are here, I will hear your words. Bueno. Erakit hemen dagoen hemen erakiten dion ala ez, mea, provintzia berdin izango nuke berdin dela. I will do my duty. Lord of the Phoenix Court. The winds are bracing. A ver. Bat, bi eta bestea 3. Vale. Cruel and deadly. Bueno. Attack! Sunfang hungers!
We have captured it. Tyrion, heir of Venarium, ready to serve. Alariel's champion. I serve the king. Can I offer assistance? Zuarena. Mage of the White Tower. Bai. The winds hearken to me. Magia beti egon behar da You have gurekin. use of my power. Master Mage. Zu mugituko zara horra. Magic. Ready Eta zu for joango zaharren bila. Eta alastar joan marko da, ona. Ona, ez dago urruti, baina asko sufritu dezakegu. your behest. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela. Eta hurrengoan gehiago. Agur.